Gɔaa nɛy ti naath lar yɛ malɛ walɛ kɛ cäŋ kä 13 kä pay 6 ruɔ̱n 2026. So ner yɛ kiɛ lar yɛ tɛth lɔaac ner bun da̱ŋ diɔ̱k te lan ka ner kɛ social media kä ner nɛy diaal tin te kɛɛl kɛ page wanɛ. Ma ruɔ̱n waŋ ma wëë kä yɛ kɛ jɛn cäŋ ɛmɔni. Ɛn dämandun yɛɛr la bäkɛ lɛr comni kɛn ta̱a̱ gaŋ kɛ wä dee kɔr gaŋ dee gua̱n tɛɛr. Ɛn cä ben kɛ jɛ run waŋ mi tëëkɛ ti go̱o̱r ɔ bä rɔ riɛny tämɛ gua̱a̱th tɔɔt mɛ ti bä lat. Lar yɛ tɛth lɔaac yɛn nɛy la share, bia share dɔ bɛ wä kä nɛy ti cɔal GCA community specialist kɛ Lol Gatkuɔth. Message in bä lat la riɛt nhiam mɛn cä rial kɛ la kath nhiam. Ruac mi bä lat kɛ kui̱ wut kɛ mi cɔal Lol Gatkuɔth ta̱a̱n cɛ wä kä Maiwut kɛ ruac ni lat kä Maiwut. Pan kɛ cäŋ 12 kɛ jɛn pay 6 mɛ. Tëëkɛ mi go̱o̱r ɔ bä latɛ kä lɔŋ bä lat nɛy tin te kä Maiwut in general. Cɛn bä lat nɛy jɛ ko̱ jɛn thilɛ mi bɛ liŋ thi̱n. But bä lat ji̱ Maiwut ram mi liŋ mi raan Maiwut a te liŋ gɔaa kɛn mɛ. Mɛ rɛwdɛ ɛn go̱o̱r ɔ bä kath rɛwdɛ bä ruac kɛ nɛy tin te kä Western world ti la GCA. Gaa-jaak te kä Western world, special Gaa-jaak te kä community ni tin ci rɔ moc forum ni. So tëëkɛ riɛt mi go̱o̱r ɔ bä lar kɛ kɛ kui̱ Lol Gatkuɔth mɔ. Kɛn ti lätɛ. Diɔ̱ɔ̱diɛn ɛn bä ben guut ku la Riɛk Macar ŋu gɔaa ku dee kɔn support kɔn nuɔɔrä. Mi kua kɔn mi nhiam ala kɔn ji̱ Maiwut. Riɛt ɛmɛ wëë kä yɛ, yɛn ni te kä Maiwut ala ni yɛn ni la cieŋ ca̱a̱ny kɛ thiɛŋ cieŋ ta̱a̱r kɛ cie waw. Kɛ kɛn in do̱r in te kä Maiwut kä nuɔɔrä kɛ ca̱ydun tɔt te thi̱n, but ruacɛ lɔ̱ŋ kɛ kui̱dun yɛn ni da̱ŋ diɔ̱k ɔ tɔ̱. Kɔn nuɔɔrä in general, la mɛn yɛ nuɔɔrä, ɣöö la raan bä bɛ ka̱a̱cni ben ka̱a̱c ɛ wanɛ pat kɛ nɛy te ca thiec bum. Bi raan ben la ca na jiɛk kɛn politician ci kɔn jiɛk cier kɔn gaat tiɛni. Raan ben kɛ mɛn jɔc tɛny mɛ la kac. Bɛ ben kac na bɛ na ben kaŋ ci dholi mɛ la dholi a kaŋ i̱ bi bɛ nööŋ ni mɛ, bɛ nööŋ ni mɛ, kä cikɛ bi nööŋ. So ba panɛ tet ca thiec ca gik. Kä bi raan mi jiɛk lat a walɛ irun bɛ ben. Ba bi nyɔk ni luɔr kɛ ɣɔk ti nakä kɛn ŋa̱t kɛ jɛ ram a nɛk nam in kula nɛk. Ca lät ni ɣöö mɛn ci dui̱r ɛ duer, ba duer kɔ lat ba ŋa̱c in ɣöö cɛ duer ɛ ŋäth. Bi na kul tek ɣöö nyuɔr jɛ. Kɔn nyuɔr kɛ ni jɛ. Kä ca bi lat duer ɛmɛ bɛ loc jɔk. Nɔmɔ, ci gaat kɔn kui̱ ŋɔak, ci kɛn dee ŋa̱c mɛn lät kɛn ɛ mi jiɛk. Kɛ raan mi kui̱ ŋɔak mi ka̱n kɔrɛk ram mi dɔ̱diɛn ci a ŋäc jɛ mɛn lät i̱ jiɛk. So la wi̱i̱ mi ku wä jɛ nhiam. Tha̱a̱ŋ nath duŋdiɛn confuse mɛ jɛ lat yɛn ɣöö nɛy ti kui̱ tha̱a̱ŋ nath kui̱ kɛn ŋɔak. Kɛ ca lɛr ɣöö mɛ lät yɛn ɛmɔ jiɛk wä kɛ mi lɛl kɛn ɛ kɛn dɔ̱k gɔaa. Ɣöö raan wä bɛ bi lat thil ram gaak kɛn ɛ lät mɛ ten ten. So nɛy tɔ̱ bä thilɛ kɛ bɛl kɛ tha̱a̱ŋ gua̱th kɛ raan mi ca i̱ kɔrɛk di i̱ kulɛ ŋa̱c di mɛ lät i̱ mi jiɛk. La wi̱i̱ dɔ̱k gɔaa bɛ for grace kɛ jɛ. Ɛn ɣöö mi jiɛk ba i̱ kap cuɔ̱ŋ ɛ tet. Good morning, brother Paul. Lo̱l Gatkuɔth thil lätɛ cɛ ŋäcɛ kɛ ti jiäk kɛ ɣöö thil duɔ̱ɔ̱p mi kap jɛ cuɔ̱ŋ jɛ ba jiök mɛ lätɛ mɛ duer. Ɛ la ti ti kɛ ti Lo̱l Gatkuɔth la ti bä tha̱a̱ŋdiɛn tɔt bä kɛ repeat kä yɛ, yɛn nɛy ti ji̱ Maiwut kɛ ɣöö dɔ̱k kɛn yɛn kɛ liŋ kä social media. Dɔ̱k bia media dä nɔ, dɔ̱k bia ŋa̱t dä topic dä nɔ, bia lɔ jek bia wä tekä bia page dä bia wä gɔ̱r lo̱l bia kä wä jek in tin cɛ la̱t. Ɛ la lo̱l ti ŋuan ɛ la nhiam lɔ̱ŋ ti jiäk ti cɛ lät kä nuɔ̱ɔ̱rä kɔ̱kiɛn ti la dueer. Ti jɔc i̱ lia̱a̱ nuɔɔrä ɛlɔ̱ŋ cɛ lɛt ciɛ jɛ lät ɛmɔ kɛ ɣöö la riɛt wiaa bä raar thok ɛmɔ bɛ lar ji̱ nath ba nɛn ɛ nɛy diaal kɛ jɛ. Kä ti nath thi̱n ti näk nuɔɔrä bit ran bit na tɛy na rɔɔdiɛn ci raan go̱r ɛn ɣöö bɛ pɛl. Bɛ la lo̱l la wiaa pɛl. I don't know mɛ nhök ɣöö dee pɛl kɛ jɛ mɔ kä riɛk mi bumbum cɛ nɛmɛ. Lo̱l mëë ca thiec ɛn ɣöö ji̱n kuäär jek i̱di mɛn riɛt in go̱o̱r ɔ bä tiɛm yɛ kä tëë diaal i̱ cä lat kä tëë kɔn cɛn bi lat ni ɣän diaal, but bä tiɛm ni yɛ riɛt kɛl. Lo̱l ca jiök ɛn ɣöö kuäär jek i̱di mɛ ti kuäär mɔn tɛ ti kuäär la nuɔɔr ki jek i̱di. Cɛ lar cɛn te kuäär ala nuɔɔr. Kuäär ɛmɛ jek i̱ kuäär an SPLM-IO mi raan mi citizen South Sudan ciɛ nuɔɔr. So nyuɔr a thin has ram mi cabinet kä Salva Kiir Mayardit. Ku thiec la ɣöö mi ci nuɔɔr. Yɛn ji̱ Maiwut in te Maiwut especially yɛn ci in ca̱ny kɛ thiɛɛŋ ci in ta̱a̱r kɛ ciɛ waw. Ku yɛ la nuɔɔr kɛ cikɛ yɛ nuɔɔr mɛ kool ben kudun. Kä jɛn ci nuɔɔr gua̱a̱ mi kɛ Jubɛ kɔn gak. Kool ben lɛl ŋu ku nuɔɔra. Köön tɛmɛ bɛ lat go̱r kɛ ni ɣöö ba Salva Kiir Mayardit ba ben yurö kɛ ka̱n ba ben tiaŋ na. Mi jɔcɛ dee raan kuäär cu jek kä parliament kɛ jek dee thin a kulɛ ben go̱o̱r ŋu kudan. Bɛ ben kɛnɛ ruɛy Gatkuɔth walɛ bä kɛ nɛn duɔl kɛ yɛn ji̱ Maiwut. Kä guiɛ yɛ cie cieŋ ca̱a̱ny kɛ nuɔɔrä. Guiɛ jɛ bä ciɛ thiäŋ, ciɛ rɛ mi kɛ nuɔɔrä kä Maiwut. Kä guiɛ ciɛ waw ciɛ kɛ nuɔɔrä kä Maiwut. Mi kɛ kɔn nuɔɔrä. Kulɛ ben go̱o̱r ŋuk kudan kä cɛ kɔn jay cɛ kuäär jiɛk kɛ kɔn. Jiɛk ɛ jiɛk de go̱l kä kɛnɛ Salva Kiir Mayardit. Kä cɛ lar a gɔaa ni ɣöö ciɛ nuɔɔr. Cɛ nyuur la nuɔɔr wanɛ. Cɛ nyɔk a lat bä do̱rɛ Salva Kiir thilɛ do̱r. So nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ bia do̱r dun thiec gɔaa yɛn nɛy ti guiɛ tin pat tet kun thar jiath rɔ yɛn thi̱n kɛ Lo̱l Gatkuɔth. Lo̱l Gatkuɔth tin latɛ kɛ ti dee lanɛ kɛ gaat tiɛni kɔn gaat jaak. Ro̱l lan diɛ jɛ thɛ nɛy ti ruëc ti lat duɔɔr lat. Ɛ bɛ wä lɔc ram mi lɛl ŋa̱t ɣän ci ruëc kɔn ci ka gua̱n kɔn tëë ci li̱w. Ko̱ ruac ɛn daan lat Lo̱l Gatkuɔth. Duŋ ti ruëc cie waw tëë kɔn thi̱n, ti ruëc cie cany tëë kɔn thi̱n, ti ruëc thiɛn tëë kɔn thi̱n diɛw jɛ. Ɛ cäŋ mɛn jäl ɣee dee ni jäl kɛ mɛc ɛn dee tëë diɛɛt kɛl mi dee thiec. Mëë dan wut cie cany mi cɔal i̱ Puɔc Ril Kaŋ Dɛɛŋ cɛ Riɛk Macar cɛ kɔn la duɔ̱ɔ̱r. Cɛ thiec. Cɛ jiök ɛn ɣöö ji̱n Gat Macar, ɛŋu la Riɛk dua tuɔɔk ɣɔn i̱ yɔ bi Riɛk tuɔɔk bi ben thɔŋ min rɛw lun yɛn ji̱ bɛ tiɛɛw bi Riɛk bɛ ben te ji̱ dak jɛ. Cu lar kä ka̱rä bi näk Riɛk cu Riɛk dɔl ɛ Riɛk jiök ɛ ɣöö ŋa̱c jɛ yɛn kɛ yɛn ji̱ thukä. Kä kɛn yɛn nɛy ti nhɔkä. Jɛ lar ɛ ben luäk yɛ gua̱a̱m mi dee näk thi̱n kɛ ciɛ mar pa̱ny bat ci kɛn ɛ dee luäŋ ga̱a̱ŋ dee kɛn ɛ ja̱a̱n näk. Cua loc ni nɔ la cu jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö mɛ la Riɛk ɛ ben ɛ go̱o̱r ɛ kɔn ɛ ɣöö ŋɛɛth ɛ kɔn. Ka̱rä bɛ näk mɛn ni Lo̱l Gatkuɔth bä dee yɛn dhil thiec ji̱n mëë ji̱n ci ji̱n nuäär kä Jup. Kɛ ɣöö ca ji̱ guic guic ji̱ an jɛn jay yɛ dee nyuɔ̱th bidio de kɛ ɣöö na thi̱n in gua̱a̱n ruac yɛn thi̱n. Tëë nɛy te telephone dee jiö ji̱n. Ci lat ci ji̱ nuäär ci kɔm ji̱ kɛ nuäär kulɛ ben go̱o̱r ŋuɔ̱ɔ̱n nɛy kɛ kɔn nuäärä. Kä bi nɛy ŋäthdiɛn ɣöö lät ni thuɔ̱k. Dee yɛn bi dhil ben thiec. Nyɔk dee yɛn nyɔk thiec gaat nuäär ya yan ti kä Jup kä cikɛ nɛy tin ca yan kä rɔ tin di̱t tin cɛ Riɛk Macar tɛth kä thiec na thi̱n mɛn nɛ kɔn bä tɔp tuɔɔk kuac kɛ ni kɛ dho̱l ya thi̱n wan ga̱a̱c kɛ tha̱a̱ŋ dho̱l li̱w ni ji̱ thiec jiɛn la wa dɔ̱c ran wä Libya kä cɛ cup kä Libya ka kä thiec jiɛn kä Blue House. Tha̱a̱ŋ nath ca naŋ dee kɛ kɛn kɛ naŋ guäth ko̱r tet ko̱r thi̱n ti gaat kɔn kɔn gaat jaak so dee dhil thiec yɛn. Tɛmɛ riar na ɔ Jup mɔ. Kɛ ji̱n i̱ ji̱n kuäär mi la waŋ na kɔn gaat jaak. Ɛŋu riɔr na. Dee yɛn thiec kɛ ji̱. Mɛn dɔ̱diɛn dee yɛn thiec ji̱n lam ni wal kɔn nɛy din la ji̱ Maiwut. Mëë te nɛy kui̱ kumɛ cɛ ca nɛy kaŋ nɛy 2015 i̱ ba car lat. Car jaani, mɛ ŋun nɛy jäl nɛy ji̱ tuaak mɛ wal mɔ. Thil car ca ni la̱t kam la kɛ yɔm. Ɛŋu ci car cuk kɛ jɛ mɔ. Bɛ kulɛ ben cop walɛ kɛ ben kulɛ ben ɛ cuɔ̱ŋ ɛ Salva Kiir. Kä car lɛn ɛ wen. So dee yɛn ɛ thiec kɛ jɛ. Mɛn dɔ̱diɛn dee nyɔk thiec ɛ nɛy ti la gɔ̱a̱r tin jiäk rɔ kɛ gɔ̱a̱r mɛn kuay la lar ɛ jɛ gɔ̱a̱r nuɔ̱ɔ̱r cɛ rɛ ram mi kɛn leny ram mi kɛn gɔ̱a̱r ɛmɛ pɛl pɛl. Mɛn dee thiec ɛ gɔ̱a̱r dee jiɔ ŋu lɛn i̱ humanitarian kä kɔn ji̱ government kɔn ji̱ Maiwut ni gua̱a̱th mi bäär. Ɛŋu ŋuɔ̱n ni refugee, ɛŋu ŋuɔ̱n ni nɛy luakä ni ɛ duɔl ti kɔ̱kiɛn. Ce̱tkɛ humanitarian agency la UN jɛ ɛn te duel waldan kɛn duel government gɔ̱r gaat thi̱n kɛn diaal kua fɛn raar. Ti lät kumɛ kɛ ka̱a̱ni mi ci kɛn cuk kɛn ɛ kɛ te nɛy kumɛ ni wal. Thia̱a̱c nɛn kɛ 2015 nɛy ri riet kumɛ kɔn diaal te nɛy nyuur kɛ kɛn ko̱r lɛ lɛt Maiwut ŋu ka̱n kɛ lat ni wal mɛ kual bɛ lat wal kɛ cuɔ̱ŋ Salva Kiir. Mi nyuun ɣöö ji̱n ɛ bi bi lat ni ŋa̱t bi bi lat ni mobilization kackɛ. Ɛ kac kɛ ka̱n kɛ lat ni wen ca bi lat. Salva Kiir ni wä liip ni ɣöö kui̱ nuɔ̱ɔ̱r bɛ lat i̱ kɛn kɔn yurä kɛ yurä kɛ mɛn dɔ̱diɛn. Kä mɛn lo̱k ni election ɔ yɛn ni nɛy tëë dee rɔ cuŋ kɛ jɛ kɛɛl. So thilɛ thuɔ̱k mi nööŋ ti diaal lɛ ti cikɛ ni bɛn. Dee yɛn dhil la̱rä dee yɛn thiec buŋ. But köö rɔ lan kulɛ thir wi̱ic ci nɛ kɔn diaal cikɛ a yak gaak ti. Pek duëë raan ben bi dun a bi köök ben a jiɛc kɛ yio̱w. Yio̱w ti bi jiɛc na ba yu math gɔaa bi yu thuɔ̱k ni kɛ cäŋ ya duɔl duɔl kɛ irun bi liaw ben kɔɔriɛn. Kä liaw very expensive kɛ bɛ human life bɛ naŋ bi tëk na bɛ raan bɛ näk, ba raan bɛ näk. Kɛ yio̱w ti thil luɔt. Jɛn ku kɔr luɛk kɛ kɛn dual kä mɛ jälɛ kɛ dec ni mɔ dɔ̱ ba kɛm wa te riɛt mi thuɔ̱k mi lat ba yiɛn. Gaa-jaak wuni kac cuanɛ jɛ nööŋ ro̱o̱ lan i̱ jɛn bia mɛn tuul in bi kɔr yiɛn kɛ jɛ mec bi ro̱o̱ lan bɛ dak. Kac ɛ jɛn däk South Sudan köö ca thuɔ̱k lat. Yɔ ji̱n lat thuɔ̱k ba yiɛn ca thuɔ̱k ca tɔ̱w ɛn tɛɛ kac cɛ ku rɔɔk ɛn tɛɛ jɛn ku naar näŋ ji̱ car ci South Sudan ji̱ ka can kɛ dial i̱ ka gɔaa ni ci thiaŋ ni bi jal kɛn dɔɔr bi mi̱th kɔn ruuk. Kɛ kac kɛ duɔ̱ɔ̱k kɛ i̱ ɛ kac nööŋ kɛ i̱ jɛn ba ruac wec. Kä kac jɛn guic yɛn mɛn däk Gambɛl. Ca thuɔ̱k lat yɔ ji̱n lat thuɔ̱k ba töl ji̱ ɣöö kä kar cal. I̱ ɛ kac te thi̱n i̱ na lɛr kɛ kac te ji̱ Gambɛl i̱ kɛ taap kɛ taap ni pac nɛy ni ku kac lɛ nööŋ. Thil ni gua̱a̱ woc kɛnɛ jɛ kɛ cikɛ rɔ lɛ ŋɛth. Ci kɛn bɛc jɛ jek ɛ tɛ̱̈ ni puɔ̱ny official tëë kui̱ lɛ lar i̱ na lɛ rɔ la ji̱ kac kɛ ka̱a̱cni kɛ lɛl kɛ la kɛn bi na ruac kɛ tɔ cikɛ cuc in tɛ̱̈ kɛ cuɔ̱c mi jiääk. Ku thil gua̱a̱ woc naar ji̱ kac kɛ jɛ kɛ cɛ ku thuŋ rɔ̱ŋ ɛnɛ diaal. Yɔ ji̱n cun rɔ ji̱ ram ba i̱ kɛp nɛy ti kɔ̱kiɛn ba i̱ yiɛn kɛ ci naar lɛ ŋɛth ca ku thuŋ nööŋ ji̱ nap. Kac cɛy-tan jɛ la cɛy-tan thilɛ mi dɔ̱diɛn. Thilɛ kɔn cɛy-tan dɔ̱ŋ gɛr ɣöö lat kɛ kac ba thuɔ̱k ba päl. Gaa-jaak wuni lɛp wɛŋkun gɔaa. Mɛn dɔ̱diɛn kɔn ji̱ Maiwut. Ɛn te kɔn kɛ minister kɔn ji̱ Maiwut i̱ thia̱a̱cdiɛn te kui̱ kum thilɛ kɔn minister. Lo̱l raan lo̱ŋ cuk. Nyan nath yɔ̱ŋ kiɛ raan lo̱ŋ cuk. Minister da̱ŋ rɛw tekɛ kui̱ kɛl in diaal thilɛ kɔn raan. Mi ku kɔn te raan kä kɔm ni kɔ̱kiɛn, I don't know. So mɛn dee kɔn ku ŋot ku kɔn kum support rɛ ŋu kä mɛn ku thilɛ kɔn naak jɛ ŋu ɣöö ca kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö already kɔn ja̱a̱ŋ. Thilɛ mi lɛl go̱rɛ kɔn jɛn ja̱ŋ go̱o̱r ni ɣöö yɛr ɛna mi cɛ yar nɛ kun cia ruacdɛ liŋ jɛ thuɔ̱k bɛ pal ɛn wanɔ bɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛn nɛy tin lo̱k ŋa̱t bɛ ɣöö ka̱m kuak. Cɛ mëë käm ji̱ lo̱ŋ cuk kuak ɣöö ji̱ lo̱ŋ cuk ni wal kɛ ji̱ IO lo̱k kɛn ja̱ŋ. Jɛn ëë ku kuak diaal kuäär diaal ɛ ka̱m wä kä cu manazamat diaal cu wä jaak wä lɛt kä lo̱ŋ cuk. Kuak lɛ köök ɛn tɛmɛ ji̱ lo̱ŋ cuk thia̱a̱c ɛn tɛmɛ ŋɔak wä mi wä mi thuk. Bi wä duɔth paak. Gaa-jaak wuni guic nɛ gɔaa. Cuanɛ rɔ lan yar yar ji̱ ka̱a̱cni. Kä cuanɛ rɔ dan woc kä nuɔɔr kɔ̱kiɛn kä kɔn nuɔɔrä. Ram mi ci rɔ jay ɛn ɣöö ci nuɔɔr thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee bi ruac kɛ jɛ dee ben walɛ i̱ bɛ bi ruac i̱ tëëkɛ kuäärä go̱o̱rä kä nuɔɔrä tëë kuɔlɛ lo̱k jay jɛ ciɛ nuɔɔr i̱ jiäk i̱ duundä kɛ jiäk daa kuɔ jiäk kɛ jiäk dee gua̱a̱r la ka jiäk i̱ thi̱n. Kuɔlɛ bɛ lɛl ŋuk ku nath bɛ kɛn i̱ ca thiec. Ɛn mi ta̱a̱ thi̱n dee thiec. Tha̱a̱ŋdun bɛ te nɛy tɔt ŋäcä ti nɛy kɔn lɛt kɛl kɔ raan kɛm. So ŋäc kɛn mëë lan a lat ni nhiam buny aarɔ. Ɛn ruacɛ kɛ tɛny bäkɛ jiön ɛmɛ ci cuɔ̱ɔ̱ŋ bɛ lo̱k ji̱ nɛn diaal ŋäc nɛy diaal in lat rɛ kɛ kɛɛl ŋäc kɛn. Cua kɔn resign kaarä kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛ cäŋ ɛn a jiäk ca yio̱w mal nööŋ kɛ wa yio̱w ca thiec ɛ yio̱w kac yɛn ɛ ŋuɔ̱n yio̱w mi pay thuɔ̱k bia yio̱w dhil ŋun cäŋ cia yio̱w nɛn kɔ̱kiɛn ŋun kɛ lat rɛ kɛ yio̱w mi kɛ pay. Mëë kɛn yio̱o̱k ŋun kɛ cɛ riɛɛr cua resign cua lat lo̱k. Mɛni Lo̱l Gatkuɔth wal dee thiec ɛn bɛ näk amac wä dee jiök ji̱n kä mëë ci lat cɛ ŋi̱i̱c ci ji̱n nuäär ci nɛy nɛn kä social media kulɛ ben ɛn tɛ kul la nuäär kulɛ ben la nuäär kua bi la ja̱k. Kä kuak a ti te nikɛ 2015 ci nɛy thiac te nɛy guamɛ la ja̱a̱ŋ car ja̱a̱ni car ɛ lat kɛ bal. Ɛŋu cɛ cup. Liɛp kɛn wi̱nith. So jɔɔc ɛ kɛn ti lat yɛn kɛ tɔ ci kɛn bia thuɔɔk bäkɛ ben. Ŋa̱c kɛ thuɔɔk cikɛ cäkɛ nɛn waŋdɛ cikɛ lat. Cu ɛ tɛmɛ lat kɛ mɛ cɛn bi guic kɛ thuɔɔk cɛn kɛ bi ŋɛth kɔn kɛ lat bäkɛ nɛn. Dee larɛ. Dee larɛ. Ɛn cɛn bɛ ruac in guam kɛ cɛ nan. So dee ruac i̱ bɛrɛ wɛɛr. Inɔ pɛrɛ kɛ yɛn bä yɛn ji̱ mac wä naath thi̱n ti wɛ̈th. Ɛn gua̱a̱ ci kulɛ wä thi̱n mi ca kulɛ tueeth kɛn la jiök ni rɔm ni piny cua bä gua̱a̱r duɔl ɛ ca wɛn kɛ duɔl. Jɛn bä kui̱c. So dee lo̱l dee dhil gak ti ti kɛn tëë lat kɛ mëëdan wut i̱ ca liŋ adɛ. Wut i̱ ca riɛ ga̱a̱c ko̱k mëë bɛ rɛy lɔɔk ben dak. Ɛ jɛn wä mal i̱ wec kɔc i̱ mal ben. Mal daa bel a ram bi ben näk ni na Salva Kiir tëë mal go̱o̱r nɛy kɛ jɛn ku ko̱r lɛ rɔm thi̱n ɔ. La Riɛk Macar ben naŋ ni dɔɔr ni gua̱a̱r mëë wä thi̱n luny ni jɔk ba mal lat bi riɛk wee ɣɔɔ bi riɛk lo̱c jɔk ba mal lat bɛ ko̱r nyɔɔk tuɔɔk. Tëë mal go̱o̱r ram cɛ cak ja̱l kɛ bi Salva mi bi lan ruac Salva tëë mal nööŋ ɛ ɛŋ kɛl kä nööŋ ni mɛn bi na bɛ näk. Ku yɛn la pa̱t tet kɛ ŋu na wä nyuuth thar jiath kurɛ wä na tet tiɛn pa̱t ku na ki̱r ɛ ɣöö kiɛt kɛ guɛy ti thil luɔɔn kaŋ na i̱ gar tiɛn lät ɛ na ka̱a̱c ni tik jɔc ɛ tɛy kä ca lɛt duɔ̱ɔ̱r. Ɛ bɛ na ku jiök ram mëë gɔ̱rä mëë dan jɛn ɛ bɛ rɔɔd jɛ rɔy gar kuɔth. Ciɛ kuɔy lɛ ben jɛ mac wut kä nööp bɛ ni jɛ ber ɣɛn ɛ ben. La ku na la dhöl tiɛn kual ɛ wan kɛ ruac. Lo̱o̱lɛ jɛn pɛl kä Gaa-jaak diaal. Ɛ dee na ben kac ka̱a̱cni kä ca gak ca jiön ɛ lät ɛmɔ jiɛk ku wic la ŋu. Ɛ la ɛn tëë kɛɛl bä tiɛm yɛ ruëëc cikɛ li̱w kɛ ruac ni wal ni ɛ gua̱ndɔɔŋni kɔn nɛy tëë ruëëc tëë kɔn tëë la raan wec ɛ lat. La ka nak kɛ ji̱ wal kä nak kɛ göök kä ba näk bä kɛ ko̱ri. Kä ka ruac päl. La ŋäc i̱ ca ŋak kɔn näk mëëdan buur kiɛ guur dɔ̱ŋ kiɛ guur lät mi a näk ɛ kui̱ ruac kä ci ruac bi päl mi ɛ kuoth ɛ ka̱m i̱ bi lat wec na thi̱n ti ruëëc mɛn tɛɛr. Lät yɛn ɛŋu kä ruec näk ɛ na. Ɛ talɛ ni la kuoth a cäk ji̱ mi cɛ car ɛn ɣöö jɛn bi näk bi dhil lat bi li̱w bi kɛk bɛ lɔ jɔɔc. Ɛn ɣöö la näk ji̱ mëëdan kɛ ɣöö lat thuɔ̱k. Dee wec pal daak ti dual dual ti biɛm rual ti kulɛ wä köökni ja̱ŋ. I̱ kɛn bi wec lat a bi kɛn a bi nhiam nath kä thiaak thiec. Bikɛ nath ban ka̱c ka̱a̱cni. So ro̱o̱ lan cɛ dak. Canɛ thil gua̱a̱ ŋɛ kɔn ni when dia peaceful thing jɛ nak na thin a bɛr ani ciaŋ Ethiopia. Ci kɔn ti thil luaŋ thin. Kɛ kɛn kɔn ni dee na dee te luaŋ thin kɛ kɛn kɔn ŋuan thin ɔ Ethiopia kɛ kɛn kɔn thiee kɛ bɛr. Te ci kɔn thil luaŋ thin bɛr tɔ yɔŋ kɛn na ci na jäl ji̱ car. Ca dup diaal gak tin bäkɛ Nuɛr zone. Mi dee kɔn lɛ bɛ thil luɔt jak kɔn na jal ba ka̱ny ni mɛn ka̱ny nhiamdan gua ba kɔn ben i̱ kun naar luar ja̱ŋ bi ja̱ŋ na cieŋ jiɛk ciaŋ jiɛk ja̱ŋ tëë guut. Kä dee thuk ni kɔn. Ɛ cäŋ canɛ kun nhɔk ɛn tämɛ dee ŋa̱a̱m bɛ kɔn ni duɔ̱ɔ̱r bi kɔn lo̱k cieŋ kɛl. Ku nyiŋ diaal kɛ ti jiɛk ɛn diaal thil mi gɔaa mi la lät ɛ kɛ ji̱ ram ɛn mät yɛn kɛl in ji̱. Lɛr ni ji̱ yɔn ci mɛn gɔaa ɛn go̱o̱r ɛ lat bɛ inäk. Ja̱a̱ŋ lɛ mi dee lat nɛ na lɔŋ kä ŋäc kɔn kɛ ti kɛn kɛ lat kɛn diaal guic kɔn ni wɛŋ kɔn mɛ na bä na ni ɣä mac wut ti a gua̱n kɛ näk kɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ cieŋ jiɛk ɛ tɔ̱n. Ɛ mi dee raan bɛ ram mi ku ben kɛ nyiŋ ja̱a̱ŋ bɛ na ben kaŋ kä ba pat kɛ ni tet. Ɛŋu ca jiök ca lɛ duɔɔr. So nɔmɔ a duer a la lo̱l gat kuɔth mɛ tin lat ɣän diaal a kuɔn a jiök ɛn tämɛ yɛn. Kuɛn kɔr kɔr duel wal, duel wal bɛ lat ɛn tɛɛ. Ba moc kɔr kɔr kɛ yio̱w tɔr i̱ ben bɛ ben kaŋ kä ba duel wal la duel wal mi jiɛt ɛ thok wal. Kɛ ba wal jiäkni wal dɔ̱ bi kɛn kɛ kɔk yio̱w tɔr jäl kɛ bi kɛn te pay bi kɛ thuuk. Run bia wä tet nyɔk mi kɛn ben i̱ humanitarian i̱ yɔc ci humanitarian ŋa̱c ca duel wal i̱ ca lat bɛ cu ben thi̱n bi kɛn i̱ wä nööŋ kɛn kä humanitarian luäk ɛ yɛ köö ca joc ca lo̱o̱ kum. Tëë nɛy di ji̱ kum ni dee luäk ɛ ŋa̱t ɛ humanitarian ko luäk ŋu kä te kum thi̱n luäk ɛ yɛ ni kɛ wä yɛ refugee. Kuay la confuse mɛ yɛn gɔaa nuɔ̱ɔ̱r dee yɛn bath kɛ nɔ bɛ kɛn cia lɛ nɛy ti ɣali ti lɛ na thin ɛn ji̱ ɣän ti bäk ɛ köö cik kɔn ja̱a̱ŋ ca kɔn lo̱k ɛ kum ɛ ja̱a̱n. Cia na dee mobilize bä bia na la thuɔk. Kumɛn cia gɔr la ŋuɔ̱t mɛn la diɛn. So nɛmɛ duer. Yɛn ciɛ waw kɛ ciɛ ca̱a̱ny kɛ thiɛŋ nɛmɛ carɛ thin ɛ gɔaa. Na ca nöŋ ka̱a̱cni. Nɛy ti ci jiäŋ rɔ ti lät ni dhɔr Salva Kiir Mayardit ti kadam ni Salva Kiir. Köö kɛ löl de kɔn cier kɛ clean rɛ kɛ Kiir thilɛ kɛ luɔt. Cäŋ ti lat kɛ Jiɛŋ Council kui̱c kɛn la na wiaa ruac ni thɔŋ kä Warap bi na ruac ni ji̱ parliament ba ku lo̱r luɔ̱c ni kɛ ciëëni kɛ telephone ni wä lät ni nɛmɛni. Kui̱c ɛmɛn ca lat. So kɛ nɛy ti nyuɔ̱n nyuɔ̱ɔ̱n cikɛ nɛy ti te waŋ kä kumɛ thilɛ kɛ luɔt. Ɛ jɛn ɛ kul te ruac dac dac da̱a̱n la raan bä bi nuɔ̱ɔ̱r bɛ lät kä mi jiääŋ bikɛ disappoint i̱ köö ba i̱ kul ɛ nhɔk ɛ Kiir. Köö ruac da̱a̱n dee raan ruac ɛ ram mi ŋäc jɛ te buɔ̱m kä duɔ̱ɔ̱r lät dee la dundu ci ma ɣöö lät ni raan ɣöö kɛ laat ti kadamin kɛ thok jalam. So ci kɛn diaal bä kadam kɛ diɛn mɔ bi kɛn a bi lɛl nɛ diaal ca dee lɛl la kadamni ro̱o̱l kɛɛliw kuan a lɛl la kadamni ja̱a̱ni ti mat kɛn wec ɣä kɛɛl cɛ dee mɛn cuɔ̱ɔ̱ŋ. Mi dee gua̱nda pal kɛ ɣöö lɛ tëë nhiam nath ba pa̱t tet i̱ wä na kadam kɛ. Ɛŋu dee kɔn nhök ɣöö bi kɔn kadamni ja̱a̱ni ro̱o̱l lan mi lät kɔn ni wen ti ɣɔ̱ɔ̱k kɔn thi̱n kä pur na. So duer yɛn nɛy tin special yɛn nɛy la gɔ̱a̱r ti ri̱c nikä bɛ bɛl kui̱ yɛn ŋɔak. Kɛ ɣöö gɔ̱a̱r thilɛ mi lot ɛ gɛr ɣöö bi raan correct ram mi nööŋ mi jiääk. So yɛn kua lo̱l kua correct. Duŋdun cɛ nyuur baaŋ i̱ pa̱t ni tet i̱ bɛ nɛy diaal jek nɛy diaal ji̱ ram kɛl ɛmɔ ji̱ la duɔ̱ɔ̱r la mi bi nɛy diaal tek mi ben te ben la ram kɛl ci ben ŋa̱t kɛɛliw ci ben gaa jaak diaal tek thɔŋ mi la Nuɛr wewni jɛn bä kä ruaar influence ɛn te bɛ community dan kɛɛliw bɛ affect. So the same to dee ram kɛl rut bä dee larɛ mɛn ci ram kɛl mɔ lat mi thuɔk dee nɛy ri kɔ̱kiɛn nyɔk riɛt nɛy lät thuɔk. Dee riɛt nɔmɔ dee luɔc jɔk kɛ riɛt loc riɛt. So nɛ lät ɛmɛ kɛɛliw jɛn mobilization ɛ cä lat yɛ pan kɛnɛ pan kä jɛ. Ɛn ɣöö bi lo̱l bɛ ben ba jak bɛ ben bɛ mobilization bɛ lat bɛ Salva Kiir bɛ ben gör kan. Kɛ election mɛ ban li̱w thi̱n lia̱a̱ jiɛk mɛ wä Salva path kɛ ɣöö path la president mi ca elect. National time. Mɔ mi di̱i̱t. So go̱o̱rɛ jɛ yɛn bia rial kɛ gɔaa. Bia ŋa̱c yɛn ɣöö mɛ nööŋ lo̱o̱l ɛmɔ jɛn ta̱a̱ yɛ lat kɛ mëëdan wut mi ca li Riɛk Ga̱a̱c Kɔk. Kɛ jɛn ta̱a̱ yɛ lat kɛ kɔŋ cuɔr alɛ. Beni kɛ ɣöö ba election bi lat thuɔ̱k election kɛ. Bia cu cuɔ̱c yɛ ba raan duac kɛ duac mi ba tet ku yan jɔk kɛn mac wur in daan ba rɛy ŋa̱t ba duac ni kut ciekdu ɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ ja̱a̱ŋ tekɛ ciaŋ jiɛk ni tɔ̱tɔ̱ te päl kärɛ piny kɛ dual kɛn Nuäär diaal kɛn kɛn ni nhɔk tekɛ gua̱a̱m. Mi wä kɛn ŋa̱c ɛ kum diɛn kɔrɔn ya wä nhɔk ɛ Nuäär ya rɔ päl kɛ. Bia taap tha̱a̱ŋdun bi ɣöth in gua̱a̱ bi raan wi̱i̱ luaar ba̱ny ni piny bi wä lät kɛ luaak niw ni kui̱ buny. So ɛ jɛn kual nööŋ ɔ cär cär nɔɔn ba ben ka̱c ka̱cni. Ko ɛ lat ɛ bɛ duel wal lat i̱ kä wec ɛŋu ka̱n piɛth jɛn ɔ bä mɛŋ gan nööŋ ba ɣän piɛth thi̱n. I̱ ɛŋu piɛth kɛn bɛ run wi̱i̱. Tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal bä luaŋ län ci kac ba. Ku tha̱a̱ŋ nath ku kiɛl lɛl ti nyuɔn nyuɔn ɛ i̱ juɔpɛ i̱ lɛl nööŋ na avocado-ni ɛ lɛl jɛn ti ba ɛ näk ji̱ diɛn run ya wä ba̱ny piny. Ŋu cia kɔn thiec ni security kɛ nhiam. Kä security ɣöö ji̱n puɔ̱nydu wër kä Salva Kiir Mayardit jiök ni kɔn nuɔɔrä. Luny Riɛk Macar luny nɛy diaal ɛ lap kä nuɔɔrä diaal mɛ nuɔɔrä kui̱c nɛy mɔ ti tekä thiec jiɛn tɔ woc kä ji̱ thiec jiɛn mi go̱o̱r ɣöö bia kuäär mi gɔaa election lat kɛ ti nɛy diaal raar bi na cuɔ̱ŋ. Ba cu yurä kä bɛ te nɛy yuri kä bä guamɔ cɛ mɛ ba riɛk yurä kä mɔ kä Bɛr kɛ Dhɛl. Ba cuŋ bi wec bɛ ba cuŋ a ca stable cɛ thil ram mi bilɛ dual bi raan cu yuɔr nhɔk raan ci cu nɛ mɛ ci tha̱a̱ŋ nath yan lɛt la puɔth ni na ci nɛy bi yuɔr. Ŋu ca lɛr. Dee loc jɔk dee wä lat ɛn guan mi dee wä lat kui̱. Ci duun dee wä a biɛt bɛ wä cak nɛ ɛ cɛ kɛ lat duɔɔr ka thi̱n bi kɛn lat. Kɛ ɣöö dee dual kɛ ɣöö wëë lat kɛ ɣöö ba yiɛn. So kɔn cuanɛ dual dual cuanɛ ɣöö moc gua̱a̱th in ji̱ ka̱ckɛ bi kɛn ka̱cni ben kɛc nhiam nɛn ti wuni. I̱ bia bakä liŋ kɛ ɣöö jälkɛ kɛ dic nɔ cä lɛt. Ku wut la ŋuc ji̱ raan. Ba i̱ bɛ lat kac raan kɛ ɣöö ilɛ threat naŋ ji̱ kɛn mi kɛn nhɔk mi ka̱n rɔm kɛ yɛ guur. I̱ kɛ jälɛ kɛ dic so nɔmɔ duer dee lar yɛn ɣöö tin lät lo̱l kɛ jɛn ɣöö ba ben go̱o̱r ɣöö ba Salva ba ku support in full. Kä bi cia jiɛk bɛ rɔɔdɛ rɛp guaya ben tiɛɛt jɛ gɔaa riɛt nɔ. Mɛn dɔ̱diɛn dee wä kä nɛy tin te kä Western country tin la GCA kiɛ community Gaa-jaak yɛn kɔn Gaa-jaak. Go̱o̱rɛ jɛ banɛ wɛŋ kɔn lɛpɛ gɔaa. Especially yɛn nɛy te kä community ni ɛ ci ma community leaders kä kɔn Gaa-jaak in general. Ɛn forum mi te kɔn thi̱n nɛ mɛ go̱o̱rɛ banɛ guic thi̱n gɔaa. Ɛ la gaat nyɛ kiɛɛr ci kɛ la leaders tɔ kä Gaa-jaak. Ni kä Jubɛ nɔmɔ ni di̱t thi̱n ti leny ɛ lo̱l. But biɛt kɛ kɛ ŋäc kɛn ɛmɛ lat kɛ Salva Kiir Mayardit ci kɛ rɔ bi naŋ thi̱n i̱ guäk kɛ na luɛŋ by themselves kɛ run ba riɛk. Ɛn ɛmɛ ca pal gaat nyɛ kiɛɛr kɛ ɣöö thil lo̱cni tin lät kɛn i̱ kɛn kɛ liŋ. So go̱o̱rɛ jɛ kɔn ni te Western world banɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ni we are powerful in our family. Kä kɔn powerful kä cär kɛ can development canɛ bɛ nɛn waŋdan ɣöö thil ro̱l mi ku develop kɛ kac. Wi̱i̱ diaal ku develop kɛ lat ni thuɔ̱k thi̱n wi̱i̱ ti kɔn thi̱n kä ŋa̱t kä Western country, Western world. So mɛ nööŋ development ɣöö ji̱ kɛ lät kumɛ dee lät ni thuɔ̱k. Ca lɛn ka̱ny ti lat kɛ ji̱ South Sudan. So köön nɔnɔ ban nɛ kɔn ban kɛ dhil luäk kɛ mɛn canɛ bɛ nɛn wanɛ luäk ɛn ban luäk kɛ ɣöö ban tekɛ kɛ ŋa̱t tëëkɛ ti ban lat. Ɛ la tin ban lat kɛn ti. Mi tëëkɛ ram mi ci te riɛk. Kä ku kumɛ Salva Kiir Mayardit ku support so ram mɔ cäŋ li̱w i̱ kɔn bi support. Thilɛ duɔ̱ɔ̱m ba support ɛ community bi support raan kɛl ɛn ci support kɛ ca bi lar ɣöö ci bi support maar yɛn mi go̱o̱r ji̱. But ci bi nööŋ community a bi lat ji̱ community kɛ ŋakä cɛ tɛnɛ mɛ nɛ dee naŋ duel wal kä ŋa̱c jɛ ram mi tek thaay jiɛɛk kun a lɛ näkɛ. Mi kun a lɛ lat jiɛɛk riɛt kɛ na kööb na nɛy ti bia kuany jaanɛ. So cɛ bi lɛt a ci lɛt ɛn ɔmɔ kä kɔn. Kɛn nɛ kɔn mi nhɔk kɛn ɣöö bi ka nɛy ti bi jäl bi luk ni kɔr kum mi kum ɛ jaanɛ kɛn nɛ kɔn ti wi̱c. Banɛ relax banɛ lɛt ni lät kɔn kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö kɔn bä kɔn ji̱ Western world ti dee kɔn luäk ro̱o̱dan kärɔ. Ti cuc kɔn wanɛ. So banɛ luɔ̱n ni cuc kɔn bikɛ lɛt kɛ kumɛ Salva Kiir bi kumɛ Salva Kiir bɛ kɛ mɛ lät kɛ. Ci kɔr bi näk kɛ lät ni nɛn kä ti luk kɔr cɛytan kä. Kä nööŋ na ɣöö bi na kuany kä ci kɔn ŋa̱c yɛn ɣöö kuany thilɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w gua̱a̱th kɔn thi̱n ɛn tämɛ ni kɔn nɛy la nööŋ la refugee. Ti ku te kä Western world. So ciaŋ na Salva Kiir Mayardit ca dee ciaŋ in gua̱a̱th kä Western world kɛ ɣöö nööŋ ji̱ la refugee. Kä ti̱i̱ ni ka apartment ni te ni ɛ ka̱r ɔ mi kɛn mi nyuuth in gaat kut mëëdan kut guur. Kä ti̱i̱ kɛ pi̱w ti gɔw ti math ti pure water puakä pi̱ ti lilith ya thɔl ka̱r ɔ bɛ. So nyiŋu diaal gɔw kɛ kä ca dee min cieŋ jiäk kɛ kä jɛn gua̱a̱n dee wul cieŋ jiäk di rɔ kɔk kä ca moc ti gɔw. Life di ca life di ca gɛɛ. Kä ca na cieŋ nɔ ti̱i̱ ni kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ mi lat ti ɛ ba kawai jiön ɛmɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ram. So mi ci nɛy ti rɔ lɛ la nɛy luäär rɔ Kiir ti jäl kɔr Kiir la ŋa̱rkɛ ku kɛn wecdan ku kɛn la ŋa̱r ŋa̱r wecdan mi jiäk rɛy nuɔɔrä kä ba wecdan ba bä kɔn lɛ la kuany. Bi kɛn dhil kuany Kiir thilɛ mi ba bia la lätdɛ ni wee thilɛ ci raan bi luäk. Ca raan bi luäk mi te kä ŋa̱t kui̱ Kiir mi go̱o̱r ɣöö dee na kuany jaanɛ. Ci program nuɔɔrɛ cɛ bi te mi program Gaa-jaak cɛ bi te mi yur Gaa-jaak mi te kui̱ Kiir. Cäŋ li̱w bɛ dhil li̱w. So nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ dee yɛn car bia car kɛn gɔaa. Banɛ la lät la obligation. I̱ berɛ Gajak mi tekä Western world. Mi ŋäc jɛ ɛn kuany jiäk except Gaajaak tekä Western world ni ithiay. Kɛ ɣöö na thi̱n ba kɔn ti ku kumɛ support in ciöör lɔaac. Ci kɛn ta̱a̱n ku develop gɔaa i̱ kɛn compare kɛ tin lät Salva Kiir Mayardit kɛ mi pɛɛ cɛɛt. Tin kui̱ny ŋɔak läk ni kɛn baaŋ ci ɣɔk. Ro̱o̱l ɛmɛ ci kɛn guic kɛ tin ta̱a̱n la dee gɔaa wec nathni. Kä ci wi̱cdiɛ ruëëc ci raan ŋa̱cni ɣöö mɛ ben gua̱a̱mɛ dɔɔc thilɛ mi dee luɔc jɔk. Kɛ ɣöö mi ŋi̱i̱c jɛ tëë mi dee in luɔc jɔk bä cäŋ lɛl dun la wä vacation, so dee gua̱a̱m mi dee rial kä bä dee go̱r ɛn ɣöö bɛ tek duɔɔk bi luar. Bia wi̱i̱ thi̱n la lɔr ji̱n citizen dɛ kä ca rial kä ji̱k nyuur. Ci dee go̱r ɛn ɣöö bi ji̱n wi̱i̱ a kuany bia jiɛn in gua̱a̱mɛ yɔn ci wä kä South Sudan kut nɛɛnikun wi̱i̱ guil bi wi̱i̱ a kuany Kiir lät ni tin system wä kɛ Kiir Mayardit mi ci ma system mi gɔaa. Mi te thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n thil i̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Lät kɛn ni kɛ ɣöö wi̱cdiɛ ruëëc kɛn dɔ̱c raan bi loc wi̱c. So kɔn nɛy tin tëk lɔcdan tin ŋäcɛ gɔaa ni ɣöö mɛ la̱t kɛ gɔaa mi ɛ humiliation. Thilɛ jɛ mɛni ro̱l kɛ wac thilɛ thi̱n. So ban lät ɛ bum kɛ ɣöö thilɛ ram mi bi ben mi tekä kumɛ mi bi te riɛk. Kua ɣaal kua ŋuk kä cɛ accept tëë gua̱a̱m nhɔk ɛ kumɛ tëë thi̱n lat supporter kumɛ. Ɛ kɔn cɛ thiec mi wee kɔn thiec ba jiɔc kɔn ci nɛy lɛt kɛ nɛy ti rot lɛ la kuany. Thilɛ mi bi nɛy lɛt kä kɛ ram mi cia lɛ la kuany dee yɛ lɛt ɛ kä la bɛ a thiec ɛ bɛc kɛ ɣöö bɛ kulɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö lɛt ɛ puc. Ca nyiŋ ca bä lät nyiŋ Salva Kiir Mayardit ba raan luak ɛ nuɔɔrä. Yɔc ci puɔ̱nydɛ gɔaa bä lät la wee support ni ja̱ŋ mi kun a lɛ näk mi kualɛ lo̱k ni dundɛ kɔn yi Western world jɛn ku kɔn ruac kɛ social media ni ciaŋ mɛ mɛn mɛ gaat. Ku yi kɔn mi guic ɛmɛn lat kɛ gua̱a̱ mi ci jɛn ta̱a̱n tekɛ system wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ. So nɛ mɛ go̱o̱rɛ jɛ yɛn community ni Gaa-jaak bia dhil kä bum. Bi cäŋ bɛ division ni ram bia go̱o̱rɛ ni wee dee nɛy ti thiac di̱t ni dee luäk ba jiɔ wä rɔɔdɛ kä community. Wer wä luäk kä ji̱n kuaar mi wi̱i̱ luäk. Kɛ ci cuɔ̱ɔ̱ŋ luäk kɔn nɛ kɔn cuc. Ca lɔŋ nɛ ci ŋa̱t accept, ci kɔn accept. So nɔmɔ banɛ kɛl banɛ go̱r banɛ. Thilɛ kɛ tekɛ riɛk analyzation ci raan gua̱a̱ndɛ riɛk jiäk thi̱n ca ŋäc. Ala kɔn tämɛ te kɔn riɛk mi di̱i̱t car kɔn ɛ te kɔn peacefully. Kä Maiwut. But we are not peaceful. Kä kɔn ti nak ɛ guam kä lar kui̱ buny. Ɛ bɛr. Bɛr ɛ ti canɛ ŋa̱c kɔn nɛy diaal tekä social media ni bɛr näk kɛ na cikɛ ro̱diɛn ruk kɛɛl kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit jɛn gua̱a̱n ku kɛn mɛc lɛ jiäk thi̱n kɛn dey. So ram bäkɛ Salva Kiir Mayardit mi ku Salva support mɛni bɛr ɛ ti ku support. Yɔ mi wä kɔn kä kui̱ bɛr ŋa kan nak raan kä kɔn. Kä nɛy ti nak kɛ bɛr näk kɛ ni jɛ ram ɛ kun bɛr lɛ moc kɛ equipment ti ku kɛn weapon ti ku kɛn lɛ wä näk na cɛ mɛc kɛn dey. Kɛ ɣöö mɛc ɛ kɛn kun a lɛ bɛ näk tɔ kuan a lɛ bɛ näk kä tɔ. Gua̱a̱n bäkɛ thi̱n ram mɔ dee car ni wä ci gua̱n tɛɛr. Ram ɛ kun a lɛ moc mut i̱ wiaa nak kɛ nɛy ti̱i̱ni. So kɔn ci kɔr bi nyuɔn dɛɛr baŋ kɛ mi kui̱c kɔn lɔt la ca wi̱cdan riɔk ɛ kɛn politician kɛ kɛn ka̱a̱cnikiɛn tɔ. Ci lo̱l mɛn kuɔ cuɔ̱ɔ̱ŋ gua̱a̱ndan ɛ jɛn wi̱c jiök gilɛ. Kä thil nɛy ti ŋäcni jɛ mi ŋa̱c jɛ ram mɛn gulɛ wi̱c jiök gilɛ dee te ram kɛc mi a däma näk bar mi dee lät kä duɔ̱ɔ̱r. But ɛ wa ɛ raan South Sudan kua jɛ jɛn kɛɛl ɛmɔ yɛ kɛn na yɛ kɛɛl kua Nuɛɛr lɛ näk kun a lɛ gath ɛ kɛ. So kɛn tɔ̱tɔ̱ mi kɔn ŋäc yɛ kɔn lät nɛ kɔn banɛ kulɛ gɔw di. Tëë nɛy ti kui̱cnikɛ ŋa̱ckɛ nɛy ram mɛ raan South Sudan kua jɛ ram mi South Sudan mi kul te duɔ̱ɔ̱r kɛn bɛrɛ kun a näk. Kui̱c kɛ ɣöö mi wä kɛn la ku South Sudan support. Kä nak jiɛ bar kui̱ ɛn bi cu ŋa̱c ɛn ɣöö nak wi̱i̱ mi ku raan support wëë mi cɛ rɔ moc kɛ cam wëë näk ɛ jɔk mi ŋak ɛ ji̱. So Salva ɛ gua̱n tɛ̈r raan kɔn diaal. Gua̱n tɛ̈r raan kɔn diaal mi nyuɔ̱n ɣöö nɛy in te kui̱c ɛmɛ ciɛ kɛn nɛy in te kui̱c ɛmɛ ji̱ Maiwut. Kɛn ti te ɣä Pul Dɛŋ, Pul Dɛŋ tämɛ ci jɛ nak na thi̱n ciaŋ ɛ bɛl a bɛr na mɛk thi̱n bikɛ na näk. Näk kɛn ci ja̱a̱n te thi̱n kɛ ciɛ waw tɔ̱ te thi̱n kɛ ciɛ rɛŋ. Cikɛ nɛ kɔn nɛy tɔ̱. Kɛ wa dɔɔ duŋ Ethiopia golo, duŋ Ethiopia golo mi dee wi̱c jiäkni mɛc jek bɛr kɛ dɛrɛ kä Funcala. Bä ɣä Kiir, Kiir bä ŋun mɛc ni kɛ wiaa nak nuɔɔrä. Thilɛ mi dɔ̱ŋ kam kä mɛc kɛ kɛ bɛr dee ko gaŋ ŋu kä Ethiopia kɛ mɛc. Dee kɛ border la gaŋ la kɛn. Kä te dec thi̱n. Mɔc kɛ mɛc ni kɛ wiaa kap mut ji̱ Ethiopia bia köökɛ yɛn ji̱ Ethiopia bia wä jal la Ethiopia bia wä nak nuɔɔrä kɛ kui̱c mi. Kä nɛy bap nä kɛn kɔn Gaa-jaak ɛn mɛ ku lia̱a̱ nɛy ti kɔ̱kiɛn ben jek ɔ ɣöö ci Gambɛl ben rɛk mi jal kɛ nɛy diaal. Lia̱a̱ mi go̱o̱r dee go̱o̱r kɔn kɛ ɣöö kɛn wi̱i̱ kɔn thiëëk ɛ gua̱a̱m ɔ. Kä bi ben nyuur gua̱a̱m ɛ raan kumɛ kä ya pay guur pay dämuɔn nä gua̱a̱m ɛ bɛr. I̱ nɛmɛ Ethiopia gɔl kui̱c kui̱c mɛn näk na ni ɣöö duɔ̱ɔ̱p kɛl mi ca rialikä. So kɔn ŋu ba kɔn lɛ la nɛy ti dɔ̱a̱r. Kɛ jɛn ku la bäkɛ na ram kum jiɛɛk la lat bɛ mɛn cuɔ̱ŋ nhiam na döölɛ ni töök. Pa̱t kɛ nɛy tet. Kɛ ɣöö ŋäcɛ jɛ kua̱c kɛ mɛn. Kɛ ɣöö mi la kɛn a ŋäc jɛn ɣöö nɛy ti pɛl kɛ dɔ̱ɔ̱r dee duɔl ŋa̱c mɛ dual bä dee kɛn dual i̱ raan dee ben ji̱ na dee raan ŋa̱c ba bɛ näk. Kɛ ɣöö ŋäcɛ jɛ mɛn cɛ lat ŋa̱c jɛ. Ɛ duɔ̱ɔ̱p kɛ kɛn kɔn guic kɛn ga̱a̱c nyɛ kër kɛn ga̱a̱c jaak diaal guic la dɔ̱r. Thilɛ mi ŋäc kɛn. Jɛn kulɛ ben ɣän ɛ mac wut ɛ kɛn da̱a̱r ɛ bikɛ rɔ ben cuŋ thi̱n kä wa mi nakä na gua̱a̱m ɛ bɛr tin ci kɛn kɛ rial kä ca moc mac ɛ gua̱ndiɛn Salva Kiir. Kɛ ɣöö thilɛ mi ŋäc kɛn ɛ kua̱c jɛ. Ɛ naath. So ɛn dee lar ɣöö yɛn ala duŋ Lo̱l Gatkuɔth ɛmɛ mi jiääk kä community Gaa-jaak go̱o̱rɛ bi lɛt thi̱n bum, special ji̱n community min te raar kä Western world, nɛy te kä Australia, nɛy te kä wi̱i̱ tin te kä USA, nɛy te kä Canada, nɛy te kä Europe. So ban lɛt kɛ bum ɛn ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi ba ram mi ci kum ɛ nhɔk bɛ duɔ̱ɔ̱r cu jek ɛ kum. Yɔn cɛ te riɛk bɛ jek kɛ raan kum bi Salva moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Banɛ luäk ni nɛy ti kɔn in thil kum mi tekɛ thi̱n kɛ ɣöö kɛ nɛy ti cuc kɛnɛ nɛy kɔn in nakɛ bɛr kɛ Ethiopia. Kɛn guäth in banɛ luäk. So banɛ cu cuɔ̱ŋ, banɛ cu biɛt kɛ biɛtdan bi kɛn bi yɔɔ mi raan riɛk ɛ jek ba jiök yɔn Lo̱l Gatkuɔth bi official kɛ ɣöö ji̱ Jubɛ tekɛ yɔw bi kɛn yɛ duac yɔw bi kɛn yɛ moc. Kɔn luäk nɛy ti kɔn tin ci tɔ̱ a nɛy Salva Kiir tin thil naath kä Jubɛ. So nɔmɔ dee kam yɛn GCA. Agenda guudiɛn. Ruac mi wä kɛ ta̱a̱ dan la kɔn diaal guic ɛn ɣöö Gat Macar ca dee support. Ala riɛk. Duundan kɛ jɛ kä English, ɛ mi cɔal mutual agreement. Ala mutual benefit. So Gat Macar benefit dee kɔn ɣöö dee kɔn yuɔr ka̱n dee kɔn support da kuäär da path ɣöö thilɛ kuäär la bä kärɔaadɛ. Te kɔn kɛ benefit di̱i̱t kɛ jɛ la mɛn lɛt ɛn Gat Macar ɣöö dee kɔn lɔar, special kɔn do̱r rial nuɔɔr. Cäŋ bi community ni diaal lɔar bä including kɔn kɛ kɔn ca rial kä bä ca dee nhök ɣöö dee lɔar kä South Sudan. Mi kɛn kɔn kuäär jek mi gat mi gɔaa. Mi nyuɔ̱n ɣöö dee ku kɔn support ɛ latdan. Kä wëë lät ni kɛ ɣöö banɛ luar ala wëë lät ni kɔn bä. Mi nyuɔ̱n ɣöö mi ku riɛk support ci bi car ni ɣöö kua riɛk support mɛ kua riɛk support ɛ lat ni baŋ. So ku support ni rɔɔd kɛ ɣöö ku support ni ram bi wä ja lɔr. Ku support kä ku support. Nɔmɔ dee lat nɛy ti kɔn in la riɛk kä. Ce̱tkɛ mɛn ci tuɔɔk rɛy lɔɔkä, so cikɛ lät gɔaa. Ti tha̱a̱ŋ nath kui̱ la diaak guic ci ŋut dee kɔn riɛk lät kä mɔ ŋa̱t riɛk. Bia ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö nuɔɔr. Riɛk ram lät kɔn ɛ kä, kä bɛ kɔn dhil lät kä. Kɛ wëë lat ni ɣöö bi nuɔɔr bikɛ luaar, ŋut dee nuɔɔr ciɛŋ jiɛk ni wal ni mëë te na dɔɔr nakä na baŋ. Ca na ja lɔr mɛ mëë kum ben in a lɛ ben nɛy ti lɛl da̱a̱k. Tëëkɛ nuɔɔr ca nuɔɔr lɛ la not confirm kɛ ɣöö guay tuɔɔk duɔɔr thi̱n ŋa̱cni jɛ gɔaa kɔn ciɛ pär wec. Kɛ ɣöö nyuɔn wi̱dan ŋa̱n ni. Ɛ la tuk duɔɔr kä mɛ bi duɔɔr tuk kä South Sudan kɛ ɣöö tëë kɔn i̱ tuɔɔk dɔɔr ca pär wec nuɔɔr kɛ ɣöö nuɔɔr la duɔɔr pälɛ cɛ wä. Ɛ la mɛn bi duɔɔr ben jiɛc ni alɔŋ bi gaat nuɔɔr ben jiɛc kä bi riɛk ben kɛc kɛ jɛ. Ɛ mëë ca nuɔɔr ben liny i̱ kɛ not confirm ni. Nuɔɔr tëë kɔn i̱ a kun moc buɔɔt ko̱o̱r tëë ci dɔŋ ni ko̱o̱r ca cu lɛl kɛ not confirm ni thil ciötkiɛn kɛ list ca list yɛn cuɔt piny. Kä jɛn ëë gual nɛk nɛ kɔn ëë ti dɔɔr bä. Nakä na ni kɛ ɣöö cieŋ kɛl ba list ku lo̱c cuɔt piny thil ram bi ɣöö go̱o̱ny nɛ ti mëë danɛ kɛ nɛɛkä. Nɔmɔ jɛn guayɛ bi riɛk ben ɣöö ci riɛk ëë guic kä ŋut dee kä ja̱a̱ŋ thilɛ kɛ not confirm ni in pac nɛn tëë kɔn ëë kul te ji̱ jalap. Kɛn ca kul nööŋ tɔ la ji̱ council kä kuni kɛ yɔw tekɛ ni thok dueenikiɛn i̱ kɛ dec ni kä ram min ti ram kɛl cäŋ ni wak mac ni wä dee mac wak kui̱c ni. Tëë ji̱ jalap mëëdan pal jɛn kɛ lak bar kɛn jalap ni kɛ. Ca bɛ lɛl tëë thi̱n. Ca nɛy dee kɔn ëë ku ko̱r tɛɛr yɛ al nuɔ̱ɔ̱rɛ a ku lɛl la kɛ not confirm ni thilɛ kɛ i̱ ca kɛ ŋɛk kɛ kumɛ tekɛ ko̱r. Ba raan nööŋ jälɛ ni kɛ kärac ba wɛy töl jɛ kä ko̱r kun in nuɔ̱ɔ̱rɛ wi̱i̱ni. Kä kɛ nɛy töl kɛ jalap. Tɔ̱tɔ̱ kɛn i̱ kua lo̱k ram mi cɔal riɛk mi ŋäc ŋɔak kɛ nɛy ti tɔt i̱ ci lo̱k. Kɛ kɛn kulɛ te lɔc nɛn te ŋäc ŋɔak ɛn ɣöö ɛ duer. Kɛ ɣöö ci kɔn dee cieŋ ni ɣöö dee kɔn duɔɔr lät yɔc kɔn lat ba wee cikɛ yɛn lät ɛ tɔ. Ɛ can rik jek thi̱n. Ba nööŋ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ raan cak nɛn guay ɛ lɛt na thi̱n ba nööŋ ɛ kɛn lät kä tɔ. Nɔmɔ mɛ yɛn dee kɔn lät. Kui̱ lät ɛ tɛɛ nɛy ti kula bä tɔ tin lo̱l gat kuɔn ti kui̱ ni support. Kɛ nɛy ti kui̱ ŋɔak tin thilɛ ŋi̱eth yɛn thilɛ duɔɔr ɛn kɛl. Luäŋ kɛn i̱ ɣöö dee raan kac ɔ kac i̱di. Cieŋ ka̱a̱cni ku lat in gua̱a̱m mi ram mi te lɔc ɛ ca ŋiɛc ɛ gua̱ndɛ ɛ puc. Kɛ ɣöö dee ɛ guic ti ba lat kua̱k ɛ lat nhiam nɛɛn diaal ɛ ɛn tɔ̱rɔ mɛ ram dee kuɛn dee nyaar ɛ kuɛn mɛ mɛn ɛ kap. Iruun kä bi ɣöö thil. Dee ɛ puc kɛ kɛn. Ɛ nyɔk ɛn ɣöö bi raan ben support ja̱ŋ mi näk na. Ɛ ŋi̱i̱c jɛ näk ɛ na kä cɛ na moc kɛ bɛr ɛ näk na i̱ kulɛ ben ji̱ nɛn ya näk ɛ bɛr kä nak ɛ tha̱a̱ŋdiɛn näk ɛ ja̱ŋ kulɛ ben nyuur kudiɛn i̱ gɔaa ɛ canɛ nööŋ wi̱c kö jɛ nööŋ dee wi̱c ɛn ɛmɔ. Mi ji̱ ram mi la poc di dual di guic kä dɔ̱ɔ̱p bɛ wä te nɛy di bi wä kɛc bi riɛk wä tuɔɔk gua̱a̱m ba wä moc riɛk. But kö thilɛ puc thilɛ ŋäc ŋɔaani ɛ jɛn dɔ̱ɔ̱p mi lat ɛ ci i̱ gɔaa dee kula ɣöö mi ca kulɛ ko̱rɛk dee kulɛ ŋa̱c ɛ i̱ duɔ̱ɔ̱r ca gul lo̱k ca gul ŋa̱c ɛ te guic yɛ la nɛy di thilɛ mi ŋäc yɛn. So Riɛk Macar ku kɔn support kö ku kɔn support. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p kua support kɛ ji̱. Inɔ kä jɛn kua lo̱k Salva kö Salva näk kɔn näk nuɔrä näk gaat näk mɛn näk ŋu la cɛ go̱r nɔ dee kɔn survive kä South Sudan. Dee kɔn wul support di. So kɔn go̱r jɛ ban lɛt ɛ gɔaa kä bia ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö lo̱l mëëdan ca thiec bä directly kä public ɛn ɣöö ji̱n go̱r i̱ kuäär yɛ wee cɛn kuäär go̱r kö thil ram dee cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛnɛ kuäärɛ. Beni kɛ ba cuŋ ni Salva Kiir Mayardit cäŋ wëë kaŋ ɛn kuäärɛ kac mi ci kɛn rial kä kɛn Salva Kiir kɛ mi wëë guic wa nath ba Salva lo̱k bɛ Salva jiök rɔl kua nɔn la kuäär gua rɔl Gaa-jaak ba kan kul ŋun ba kul wä ka̱m. Kɛ thil mi lɛl kɛn i̱ kɛn bi lat. Nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ bia rot rial kɛ gɔaa, especially in Gaa-jaak. Cua car in gɔaa ni ɣöö ka̱n kun thilɛ kɛ luɔt. Ya, canɛ yuɔr kä i̱ yɔ ca lɛ ɣöö lo̱k ni kɔk bɛ ɣöö fail. Bɛ path kɛ yɛ. Kɛ ɣöö moc yɛn yurä kä ba yurä kä ja̱a̱ŋkiɛn diaal ni duer in kɔ̱ŋ bɛ path kɛ yɛ. Ka̱n ji̱ ram kɛl kä rɔaadɛ bi car in ɣöö ka̱n kä rɔaadɛ dee raan ja̱ path. Mi ram mɛ jɛn ba ŋuan kä ci ka̱n ci yuɔr ram mɛ cɛ wä te kuɔr dee ram mɛ leny kɛ ka̱n kä rɔaadɛ. Mi ŋi̱ci ŋɔak a tik lɔcdu bi kat ɣöö rɔɔdɛ ɛn guän ɛ diaal bi pin ci bi thök bi nyuur thil kat ci rɔ bi gɔ̱a̱r piny. Jɛn mɛ thiin dee lat yɛ kɛ yɛ lat yɛ pan kɛ jɛn ɛ lat yɛ pan gualɛ yɛ kui̱ yɛ lo̱l gul ben ci lo̱l gul ben bä kan gul jiäk nɛ social media kuay lɛ jiäk rɔn waan. So yɛn wuni canɛ rɔ̱dan lɛ la nɛy ti pɛl cuanɛ cieŋ la nɛy ti lɛt ciɛ dɔaar ti thilɛ mi ŋäc kɛnɛ kä pɛl ɛ ɣöö ba raan kɔrɛk ram mi nööŋ mi jiɛk ji̱ nath. Ba dhil lat ɛ gua̱a̱m ɛ gua̱a̱ wuni te wuni thi̱n te ji̱. Cu mi la ŋa̱t cu nɛy ka̱ŋ ci kɔn gaar. Te di cu lat ti ca bi lat lät cu nɛy lät kä mi cu nɛy naŋ mi ŋäc nɛy riɛk. So nɔmɔ jɛn dee lat yɛ kä ɣöö lo̱l gat kuɔth cɛ duer lɛl kä kɔn kä kɔn dek support ni kä kɔn support in summary. Ɛ nyɔk jɛn ji̱ thiee in te gua̱a̱m ɛ ban luäk ni nɛy ti kɔn i̱ cuc tin te kä Kiir ca ram mi te kä Salva Kiir Mayardit. Thim banɛ ka̱m mi cɛ te riɛk cɛ te juey bɛ Salva bɛ duel bɛ ba duac.